Bilten nouvel an Kreol pour sa Merkredi le 29 Out, bonswar. Nou konmans avek gran tit sa bilten. En lanmes an memwar sa kat manm lekipaz ki ankor manke apre ki bato ki zot ti lo la ti pran dife pros avek zil Coëtivy sa wikenn ti fer ozordi kot Katedral Immaculée Conception. Lotorite por in konfirmen ki pa ti otoriz bato Diamond Ace pour antre dan por Victoria, sa bato in pri lo brizan depi Vandredi. Bann pei dan rezyon Sid Lafrik e Losean Endyen in zwenn dan en konferans idrografi rezyonal pour zot partaz lekspertiz lo fason pour amelyor zot sekirite idrografi. Nou prezan pas lo bann detay. Si la mer se déchaîne, enn bann sanson ki ti ganny enterprete dan lanmes ozordi. En sanson ki koz lo lavi perdi an mer, ki ti tre apropriye pour sa lanmes ki ti pe onor memwar sa kat manm lekipaz ki ankor manke apre ki bato ki zot ti lo la ti pran dife pros avek zil Coëtivy. Sa lanmes ti asiste par fanmir ek zanmi sa kat maren ki manke, bann o zofisye gouvernman, enkli bann zofisye IDC, reprezantan Lasanble Nasyonal e bokou lezot. Darren Morel, Nigel Fanchette, Nancy Serré ek Ranjit Prematilaka i sa kat dimoun ki ankor manke. Pour konmans lanmes ozordi, zot manm fanmir i alim en labouzi sakenn pour zot konman en zes senbolik. Katedral Immaculée Conception ti telman plen ki dimoun ti pe menm debout deor. Depite Sef Egzekitiv IDC, Véronique Herminie, ti fer temwannyaz an loner sa kat manm lekipaz Seahorse. Pour nou tou kot lakonpannyen, ler nou ti resevwar en pti let sorti kot Chelsea Fanchette, ki annan selman 12 an, ki ti konmans avek "Silvouple, rod mon papa." I bles leker e i anmenn bokou refleksyon. Zot bezwen tou nou sipor pour sirmont sa ki'n arive. Alors, zwenn avek nou pour esey tenir zot for, espesyalman bann zanfan. Nou mazin osi tou lezot ki'n met zot prop lavi an risk pour ede dan resers pour nou bann koleg, ki zot kontinyen ganny sa kouraz pour kontinyen zot travay. Per David Alcedor, enn bann pret ki ti pe diriz sa lanmes, in demann dimoun pour solider avek bann manm fanmir sa kat manm lekipaz e osi bann ki'n perdi zot pros pandan sa mwan Out. Pour bokou, lavi pa pou zanmen parey. Me dan sa bann moman tris, nou osi kapab montre nou solidarite direkteman ou endirekteman anver sa bann fanmir ki'n ganny touse par sa bann dram. Petet zot in santi ki zot pa tousel e ki i annan bokou dimoun ki pe priy pour zot e pe pran par dan zot maler, malgre zot ki dan sa solye. Tou dimoun dan sa lanmes ti apre gard en minit silans pour tou bann ki'n perdi lo lanmer. Marie-Antoinette Dodin ti sant Papa, en moman tre emosyonnel pour bann fanmir e zanmi ki ti konn sa kat dimoun. Pa toultan konn ou douler, pa tro konnen ki mannyer ou fer, me ou arive lafen lazournen, anmenn dipen dan nou pannyen. Papa, trap nou lanmen, ansanm nou pou kontinyen. Papa, nou anbras ou, nou anvi dir ou ki nou kontan ou. Nou a priye ki avek lagras Bondye, ki en fason ou en lot, a kapab war sa bann dimoun, menm ki nou konnen i en pe enposib, me personn pa konnen kwa ki annan, ki'n anmase dan lavi. OK? Me selman ki nou demann en bon tou dimoun priye ansanm, i enportan sa. Mon mazin Darren konman en zanfan lakominote. Darren in grandi dan Baie Lazare. Son paran in, konmsi parey nou dir, zanfan lakominote. And so, mon prezans ozordi se pour an solider avek lafanmir, pa zis pour Darren, me osi avek sa kat lezot manm fanmir ki la ozordi. Sirtou i annan bann ki annan zanfan, ou bezwen mazin zanfan ki pe grandi. Si i arive ki zot pa war zot papa, nou konnen pour dir mirak i egziste, me selman nou pa konnen kan sa mirak i arive. Mon'n vin donn sa soutyen pour lafanmir e pour staff IDC. Mon'n vin akote pour mwan donn zot sa sipor. Alors mwan osi dan mon leker, mon santi mwan en pti pe konmsi trakase, en pti pe dan lapenn akoz sa sitiasyon in ariv en pti pe ase trazik. Alor, mon remersi Bondye ki fat lekor ti a kapab retrouve pour nou kapab ganny en konklizyon dan sa zafer. Lotorite por in konfirmen ozordi ki i pa ti otoriz bato Diamond Ace Number 1 ki'n pri lo brizan depi Vandredi swar rantre dan por. Sa i premye entervyou ki lotorite por in donnen depi ki sa lensidan in arive. Reprezantan propriyeter bato in dir lo son kote ki bato ti sanz son larout pour vin Por Victoria akoz i ti an detres. I fer 6 zour depi ki bato Diamond Ace Number 1 in pri lo brizan Park Marin Sainte Anne. Yer, gard lakot ansanm avek Biro Anti-Narkotik ti mont abor sa bato pour fer serten evalyasyon. E portre ki zot ti tire in servi dan sa rankont ozordi, kot zot in eksplik vre sitiasyon mannyer sa bato i ete lo brizan. E swivan sa rankont, Depite Sef Egzekitif Lotorite Por, Egbert Moustache, i dir ki zot pou esper mare o 1.7 ou plis pour fer sa loperasyon tir bato. Well, stratezi, byensir, pou bezwen en tug pour retir bato. E nou konnen nou bezwen servi sa, selman sa bann kek lenformasyon i pou ed nou konnen kot pou pozisyonn tug, kot pou anmare lo bato, ki mannyer pou redwir, tousala. So, i enportan. Nou pou servi en tug, nou annan kapasite tug pour fer sa. Sa bann lenformasyon pe ed nou, basically, pour deside ki mannyer pou atak sa operasyon. Me Dokter Moustache i azoute ki ankor annan travay evalyasyon pour fer avan zot finalman konmans loperasyon pour redwir sa bato. Sa bann portre in fer nou war premyerman bann kalite lekipman ki abor, ki zot kord, bola, e osi sa pli enportan, sa bann trou kot ti ete, de trou, ki kantite delo ki pe antre, e bann kantite laponp ki pe servi si zot annan, ki pe tir delo, ki pe ed zot reste afloat. E nou'n war de trou, e pour le moman sa bann trou i pa tro accessible pour kapab gete egzakteman ki groser, si i annan keksoz, kekfwa en ros ki'n reste dan bato, ki si nou pe redwir bato, i kapab desir bato. Alor, i demann en lot pti vizit ankor, nou bezwen fer par anmenn kaptenn ater, koz ek li, e i ava ale avek bann dimoun, tire, netwaye sa bann landrwa obor sa bann trou. Koumsa, i ava pli kler ki pou fer prezan. Reprezantan lakonpannyen sa bato, Yacoub Cassim, i dir ki bato ti sanz son larout pour antre dan Por Victoria akoz i ti dan detres. The vessel was going to Mombasa, but unfortunately had some issues with the bunker. They wanted to bunker in Seychelles here. So in the process of getting an agent, they ran out of fuel. They were almost running out of fuel. So to save the lives of the seamen, captain decided maybe to come inside for the rescue. He called for distress, and then as he attempted to come inside, that, I think, that's a problem happened. So it's so unfortunate that the process we lost Captain Pierre. Oh, I don't know. There are no words to put forward for what happened. We commiserate with the families and all this. For nobody is prepared for anything like this, but the authority are really doing a good job. We appreciate what they're doing. Sa bato ti napa otorite por. E mannyer sa dimoun in eksplik nou, sa reprezantan sa owner, se ki en bato ki ankor nef, i pa ankor nef, zot fek aste, en bato ki ti in use, zot in aste, zot fer biznes krab. E zot ti aste en bato, zot in aste li Korea, Sid Kore, in desann Singapore, in pran benzin, zot ti krwar pou ase pour ariv Mombasa. E ler in ariv pre bor Sesel, zot in realize pour dir pa pou ase, zot ti pe fer antre isi Sesel, e zot napa otorizasyon so far, zot in sey fer, dapre sa reprezantan, zot in sey fer fason pour rod larzan, zot pa'n gannyen. So, se sa osi ki nou osi, sanmenm sa i la, nou a ganny sa kaptenn, nou a konn byen akoz in antre san adverti nou. Ok. Eski zot annan levidans konmkwa, wi, bato, son fuel, son karbiran vre in fini, ouswa zot pa pe war okenn sa bann kalite siny? Pour le moman, nou napa. Savedir sa kaptenn i a vini, a dir nou, e bann dimoun, ler nou pou fer operasyon demen ki pou mont ankor. In fact, sa operasyon, nou pe mazin apremidi, anvoy en tim ankor. So, zot a kapab get tousala. Akoz sa bann kestyon ankor en pe pa kler pour nou osi. Me Direkter Zeneral Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki dapre lekipman ki annan abor, zot pa kapab konpran ki mannyer sa bato in mont lo brizan. Portre, nou'n vwar pour dir i annan lekipman ase sofistike abor ki sa kaptenn ti kapab make better use of, instead of al mont lo brizan kot in end up. So, sa parey in refer sorti pour obviously ed nou dan nou investigation ki nou pou bezwen fer, kestyonn sa kaptenn e determinen ki mannyer in nobou fer pour end up lo brizan kot bato i ete pour le moman. Lenportans pour bann bato annan lenformasyon maritim ki azour ti size konferans rezyonal lo idrografi ki pe fer lotel Eden Bleu. 15 pei Sid Lafrik ek Losean Endyen pe partisip dan sa konferans avek bi amelyor zot sekter idrografi. Sa konferans ki ti konmanse Lendi e pou terminen demen, in organize par Lorganizasyon Idrografi Enternasyonal. Bato Diamond Ace Number One ti mont lo brizan dan park maren Sainte Anne Vandredi pase. Rezon pour sa i akoz posibleman i pa'n konsilte son kart idrografi, en zouti esansyel pour navige akoz en kart idrografi i donn lenformasyon lo profonder lanmer. Parey Direkter Zeneral Administrasyon Sekirite Maritim, Kaptenn Joachim Valmont, i eksplike. E la i montre ou pour dir sa bato manke in servi zis son, in donn li pozisyon GPS, in servi pozisyon GPS, e GPS i pa pou dir ou fer letour li, i pou donn ou the shortest way, i pou donn ou semen pli kourt pour pase. E sa semen pli kourt pour pase, ou kapab pas dan milye later. So, ou bezwen annan sa chart pour kapab double check ou pozisyon GPS versus ou pozisyon ki lo ou chart. En kart idrografi i pa zis enportan pour sekirite maritim, i enportan dan lezot sekter, parey dan komers, konservasyon lanvironnman lamarin, dan devlopman lekonomi ble. Sa bann pwen ti resorti dan en konferans rezyonal 4 zour ki Lorganizasyon Idrografi Enternasyonal, IHO, pe organize kot lotel Eden Bleu. Partisipan i bann pei Sid Lafrik, i konpri bann pei Losean Endyen. Bi se pour partaz lekspertiz pour devlop zot sekter idrografi. Apard Sesel, bann pei konpri Malawi, Kenya, Lenn, Moris, Komor, parmi lezot. Direkter IHO, Aubrey Kampfer, in dir ki lekspertiz sa lorganizasyon se pour donn formasyon lo trwa nivo. Phase one, which is maritime safety information, that is basically to notify mariners of all dangers within the area. The second phase of the development is physical surveys, and the final phase of hydrographic development is cartography, to be able to produce navigational products, paper charts and electronic navigational charts. Pour son par, reprezantan Biro Idrolozi Grann Bretagne ki pe asiste diriz konferans, Kont Admiral Tim Law, in dir ki sa i 15yenm konferans ki IHO i fer, lannen pase sa ti fer La Réunion. Whether it be sailing, tourism, shipping movements, fishing, understanding the seabed, hydrography is the science that gives you that information that allows you to operate in the maritime domain. And for the Seychelles, as the newest member, or one of the newest members of the International Hydrographic Organization, it's a great opportunity to share knowledge, to bring forward developments, and hopefully to help the blue economy of the Seychelles develop. Sesel ti vin 88 pei manm IHO boner lannen pase, menm si in aktiv dan sa lorganizasyon depi 1995. Son biro idrografi ki baze kot gard lakot pa pe fonksyonnen pour en pe letan. Kaptenn Valmont in dir ki Sesel pe profite la ki en manm IHO pour rod led pour refer e moderniz son biro idrografi. En eleman enportan pour son devlopman, sirtou son lekonomi ble. E la, dan sa konferans, nou annan reprezantan Lenn, Hydrography Lenn, ki in endik nou pour dir i annan en posibilite, en bato, zot bato naval ki fer survey, i annan en posibilite vin Sesel boner lannen prosenn pour fer serten survey, pour asiste nou avek serten survey. E la zot pe demann nou byen boner pour nou kapab donn zot bann area of priority ki nou ti a kontan ki zot bato i fer survey. So, ou war, dan sa konferans li menm, Sesel pe deza konmans benefisye. Sirman, en sekter idrografi modern i dan lavantaz Sesel, ki enn parmi bann pwen stratezik dan komers maritim. Bann diferan lazans sekirite dan pei in siny en lakor pour zot travay ansanm dan en nouvo sant kominikasyon. Sa i Sant Nasyonal pour Partaz Lenformasyon e Kordinasyon bann Loperasyon, NISCC. Sa lakor ti sinyen yer dan prezans Minis Dezinyen ek Zafer Entern e lezot o zofisye bann lafors defans. Sa sant i ekspekte kordin bann diferan loperasyon ki annan pour fer avek sekirite e sovtaz lo lanmer. Premye proze ki zot ekspekte travay lo la, se en mwayen kominikasyon pour bann zofisye e osi bato, ouswa menm avyon ki dan Sesel e larezyon. Macsuzy Mondon i Minis Dezinyen ek Zafer Entern. Its aim is to improve coordination and cooperation in a pragmatic and sustainable way by using as much as possible the existing tools and resources, and also strengthening organizations to avoid duplication of efforts and gain support of the regional and international community. One other main objective is to establish the coastal radio station for the country to be able to communicate within the maritime community, including in the airspace in our territory and in the region, and also align Seychelles with international conventions. This is an engagement and commitment by all stakeholders present today. Sa sant i deza ekipe avek plizyer lekipman sirveyans modern. Parey la, Lyetnan Kolonel Benoiton pe montre bann envite ki ti pe vizit sa sant, sa bato ki'n pran dife Coetivy lo sa map. En fasilite kot bann lazans nasyonal zot zwenn ansanm pour zot kordin bann diferan aktivite dan ler, later e dan lespas maritim Sesel. E beyond sa osi. E i ti ganny konsevwar akoz nou pe vwar pour dir nou lekonomi ble, sa stratezi pe ganny devlope, e nou war bokou plis aktivite pe konmans devlope lo lamarin. E anmenmtan, nou le align nou osi avek bann regilasyon enternasyonal, lo kote Coast Radio Station, Sant Rescue Coordination Centre, ki ansanm avek nou bann partner konman SCA e SMSA. Sa sant ankor i en loportinite pour annan sa galvanize sa bann agency ansanm pour nou kapab annan sa product pour kapab release avek bann dimoun ki pran aksyon lo lanmer, par egzanp Coast Guard ou lezot Marine Police, pour annan lenformasyon konkret pour zot kapab react dan bann letan neseser. Tou bann lazans ki enplike dan sa proze in siny en lakor pour ki zot travay ansanm dan sa sant e osi donn sipor mendev ek finansyel ler i neseser. E la, bann zofisye ansarz, Lafors Defans, Lapolis, Lotorite Lavyasyon Sivil, Lotorite Lapes, Lotorite Por, Lazans Sekirite lo Lanmer ek Divizyon Zesyon Risk ek Dezas ti siny sa lakor dan prezans Minis Macsuzy Mondon. Anviron 700 lakaz i ekspekte benefisye avek servis fotovoltaik ki pou redwir zot kou elektrisite tre byento. Pandan en konferans lapres bomaten, PUC in anonse ki zot pe konmans enplimant sa proze an kolaborasyon avek Lazans Proteksyon Sosyal. Lazans Proteksyon Sosyal in deza konmans swazir bann dimoun ki pou form par sa proze. Sa proze i swivan en don 3.4 milyon dolar ki gouvernman Lenn in donn Sesel. 700 lakaz pou benefisye avek servis fotovoltaik. 94 lakaz pou ganny pano soler lo zot twatir, pandan ki lezot pou benefisye avek servis ki bann pano soler ki pou ganny enstale lo Ile de Romainville pou prodwir. Sa i bann dimoun ki lo lasistans welfare. Sa lenerzi ki prodwir, i pou ganny offset kont sa lenerzi ki zot konsonmen. Vedir, si en dimoun i konsonm, dizon, 300 kilowater, e sa sistenm ki nou met lo son twa, i prodwir 300 kilowater, li pou napa nanryen pou peye. Me si i konsonm plis ki 300 kilowater, la dan sa ka, i pou bezwen mazinen ki i pou bezwen meet sa kou ekstra. Se Lazans Proteksyon Sosyal ki pe aktyelman swazir bann dimoun ki pou benefisye avek sa proze. Sa lasistans pa pe al kot bann dimoun, kot bann lakour kot dimoun pa pe travay. E bann lakour kot dimoun i dan lanplwa, oubyen pansyonner, oubyen dimoun ek dezabilite ki pe struggle. Konpran, ki pe vreman war zot difikilte pour ganny de bout zwenn, e zot in fini pas nou mezir anba kot lazans, ki montre pour dir zot bezwen en led. E from sa, nou forward sa over to kot PUC pour dir zot sa lakour X, Y, Z. Pour le moman, sa, i annan en group dimoun ki'n fini ganny pre-idantifye ki zot lenstalasyon pou ganny fer lo zot lakaz. E pli gran group, zot pou ganny atraver sa lot mezir, kot bann sistenm ki nou apel PV farm, kot li, i pa pou neseserman lo zot lakaz, me zot pou war sa benefis antre lo zot bill tou le mwan. I en lasistans ki pa mean once ou'n antre lo la, ou pou reste lo la tou lavi. Akoz i annan lezot louvraz an deor sa ki nou pe fer pour fer dimoun sorti lo sa nivo depandans, fer zot kapab depann lo zot menm, koman en lot fanmir ki'n tonbe, i kapab benefisye li osi. So, i pa vedir ki ou'n antre ozordi, ou pou reste lo la pour lavi. La ki anviron 700 lakaz pou pey mwens elektrisite oubyen pa pey ditou, ki lefe sa proze i annan lo PUC? I kout PUC ozordi anviron 2 roupi 10 fuel dan power station, en, pour prodwi 1 kilowater. E ler sa kilowater in ariv se ou, in ariv apepre 2 roupi 85, 2 roupi 90. Akoz sa, se akoz i annan bann kou toudilon ki bezwen ganny sibir. En konsomater domestik ozordi ki konsonm ziska anviron 300 kilowater, i pe pey premye 200 kilowater, i pe pey 1 roupi 12, e sa lot 100 kilowater, i pe pey 1 roupi 38 par kilowater. Savedir, i montre ou deza pour dir en gran mazorite konsomater domestik ozordi, i pa pe pey son vre kou elektrisite. E delo i parey, en. Si nou al an detay pour delo, nou ava war. Alor, pour rann repons kestyon boner la ki'n ganny demande, alor, pour PUC, i pa en problenm si sa i ganny prodwi par en sistenm solar photovoltaic. Apard 700 lakaz ki pou benefisye, i ekspekte annan bann batiman gouvernman lo Mahé, Praslin ek La Digue, e osi lezot batiman ki PUC i ankor pe idantifye, kot pou enstal bann pano soler lo zot twatir. Bann lakaz Emergency Barbarons i osi ekspekte benefisye avek sa proze. Enzenyer dan sa proze, Laurent Sam, i dir ki proze i ekspekte annan diferan faz. Msye Morin i dir ki zot pe konmans enport bann materyo pour enplimant sa proze. I dir ki travay pou konmanse toudswit apre ki bann materyo in ariv Sesel. Labank Santral in prezant rezilta en letid ki'n fer lo difikilte ki bann pti e mwayen biznes i rankontre letan zot pe fer demars pour pret larzan avek labank. Labank Santral pou aprezan zwenn avek bann diferan labank e departman konsernen dan gouvernman pour esey rod bann solisyon pour fasilit tranzaksyon pour bann pti biznes ganny finans. Sa resers in fer avek 83 partisipan lo Mahé, 43 partisipan lo Praslin e 14 lo La Digue. An tou, 140 pti e mwayen biznes in partisip dan sa letid. Rezilta in ed zot defini en pti biznes depandan lo lakantite reveni ek lakantite travayer ki zot annan. Sa i enkli bann ki vann snack, take away e ki fer biznes koud, lagrikiltir, lapes, prosesis transformasyon prodwi dan faktori, bann ki fer travay lar, parmi lezot. Sa group biznes ki tonm dan sa kategori i swa travay zot tousel oubyen anploy plis ki 50 travayer. Dapre resers, 96 poursan dan sa 140 partisipan i fer mwens ki 2 milyon roupi par an. Zis 3 poursan ki pe fer ant 2 milyon a 10 milyon par an e 1 poursan pe fer ant 10 a 25 milyon par an. Lentere ki biznes in bezwen peye i ant 0 a 29 poursan. Rezilta in montre ki bann labank e lezot lazans ki pret larzan pti biznes i tarde avek prosedir pour aprouv demann. Resers in montre Rezistrar i pran tro bokou letan avek bann dokiman. Lo sa size, Gouverner Caroline Abel i dir ki zot pou al fer diskisyon avek bann partner konsernen pour rod solisyon. Dan nou next bankers meeting, nou pou fer prezantasyon ek bann labank pour montre zot sa bann defi ki biznes in dir nou e ki mannyer nou kapab amelyore. Apre kot i annan lenformasyon, i annan en lenformasyon zeneral. Apre kot i lenformasyon ki spesifik, kot bann diferan lenstitisyon, nou pou asiz ek sa lenstitisyon. Nou pou dir li, e la bann eleman ki tonm kot ou, nou le war ki mannyer ou pou amelyor sa bann keksoz. Pour bann lezot defi ki pa avek lenstitisyon finansyel, i par egzanp avek bann lazans gouvernman oubyen bann minister, departman gouvernman, nou pou koz ek sa bann diferan minister e lazans. Rezistrar bezwen bouze lo lavites ki anrezistre dokiman. Responsab divizyon resers ek statistik kot Labank Santral, Msye Brian Cometan, i dir ki bann rezon akoz biznes pe ganny difikilte i varye. I annan ki labank i konsider zot konman riske akoz lenvestisman pa vyab e serten napa garanti. Me pour bann ki dan biznes agrikiltir, zot problenm i diferan. Par egzanp, labank i refize pour pledge zot later, akoz en bon pe later lagrikiltir ki fer, i en lease ek gouvernman, i annan defwa ki nou'n aprann pour dir sa lease i kapab kourt, menm 5 an, ki vedir si mon pe al labank pour mwan demann en loan, prezan labank i dir mwan, be ok, ou sekirite, mon dir, be ok, be pledge mon later, labank i dir, ok, ou later i 5 an, ou loan i pa sipoze pe plis ki 5 an, ki pour en sekter lagrikiltir kapab vin en pe en difikilte pour zot, savedir sa i fer ki difisil pour zot kapab ganny larzan pour expand or devlop zot biznes. Sa size lagrikiltir i enn ki Gouverner i dir i krwar gouvernman i kapab adrese ase vitman. Nou pou mete pour dir sa i en defi ki toulede kote i war, sekter lagrikiltir e labank, ki mannyer nou kapab improve sa sitiasyon. Eski gouvernman i kapab ogmant sa longer sa lease? Nou konpran pour dir petet pa ler nou ganny rezilta avek sa bann dimoun, i annan diferan longer lease. Eski i kapab annan en standar? Si nou dir 30 an, petet nou apply sa 30 an pour tou dimoun ki dan sa sekter. So nou pou annan en plan daksyon pour nou koz ek sa bann diferan partner ki'n come out dan sa survey. Dapre sa resers, dimoun napa ase lenformasyon lo bann fasilite finansman ki annan a zot dispozisyon. E laplipar dimoun pe fer preski menm biznes, ki fer ki ler labank i fer son analiz, serten kategori pa ganny konsidere, parey biznes lwe loto ki'n depas limit, e bokou labank pa pe pret larzan pour sa kalite aktivite. Gouverner i dir ki i swete ki ver lannen prosenn, bann biznes i a kapab konmans vwar en pe sanzman an sa ki konsern prosesis pour zot ganny prete larzan. En trantenn zofisye prizon sorti Latanzani in ariv isi, sa i swiv en demann ki Prezidan Faure ti fer boner sa lannen avek Prezidan Tanzanyen John Magufuli. Lotorite prizon isi dir ki larive sa bann Tanzanyen i laprev zot langazman pour amelyor sekirite e servis kot prizon. Prezidan Danny Faure in rezet deklarasyon fer par lakonpannyen medya nimerik Forbes Ranks ki i dimoun pli ris Sesel. Sa deklarasyon in sirkile lo medya sosyal, i dir dan en kominike ki Forbes Ranks pa afilye avek lakonpannyen medya global Forbes e son lalis i baze lo lopinyon e non pa lo fe. Prezidan Faure i dir ki sa lenformasyon dan sa lartik napa okenn fondasyon e in dekrir sa klasman konman malisye. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel. Donk nou remersi zot pour swiv sa bilten e bonswar.